Hola, ¿qué tal mis amigos de YouTube? En esta ocasión pues les traigo este video donde vamos a arreglar este refrigerador, que el Vinator, que tiene un ruido en la parte de abajo. Ahí lo pueden escuchar. Y pues ese es el ruido que tiene este refrigerador y que se le hace muy molesto a nuestro cliente. Aquí podemos ver que dice que el Vinator, y ahí está pues el modelo y todas las características. Y bueno, entonces pues vamos a comenzar pues limpiando esta parte, lo que vendría siendo la parrillita. Vamos a hacer una limpieza pues lo que más se pueda por la parte externa. Después le vamos a dar una limpieza en la forma interna para que quede bien este trabajo. Aquí en el video pues no voy a pasar todo el proceso completo, ya que pues bueno, el proceso de limpieza es tardado y lo que menos queremos es que pues esté tardado el video. Vamos a comenzar quitando el seguro que tiene arriba y lo vamos a quitar. Vamos a tratar de sacar el aspa quitando el tubo de drenaje y pues vamos a voltearla hasta quitarle este resortito que tiene pues las aspas, y vamos a jalar con cuidado de no mover tanto la parrilla. Y pues bueno, vamos a escuchar. Se pueden dar cuenta, tiene un ruidito a la hora de darle vuelta y eso no es bueno. Ya no sirven pues lo que vendría siendo los bujes del motor. Y pues bueno, como recomendación es mejor cambiar el motor por uno nuevo. Y pues así es como se vendría escuchando un motor en buen estado. Pueden ver pues ahí está que está echando aire. Es bueno este ventilador. Este ventilador es nuevo. Y bueno, ya lo hemos montado. Vamos a poner su seguro. Ahorita nada más pues ahí ya lo monté, para que escuchen que ya está trabajando bien este ventilador. Y bueno, ahorita voy a desmontar el ventilador para hacer una limpieza completa del refrigerador, de toda esa parte, para que no tenga polvo. Y bueno, entonces pues esto ha sido todo. Espero que les haya gustado el video y nos vemos en otro video. Adiós.